Haraga minyak lamak kita kada lagi dijual dengan haraga eceran tertinggi. Minyak lamak yang merupakan hasil kemasan dari minyak lamak curah di pasaran ini pun dijual dengan beragam haraga mulai dari Rp17.000 sampai Rp20.000 saliternya. Pemerintah pusat melakukan terobosan untuk mengendalikan tingginya inflasi, yaitu dengan mensubsidi minyak lamak curah sesuai dengan haraga eceran tertinggi, yaitu dikemas menjadi minyak lamak kemasan merek kita. Harga minyak lamak kita kada lagi dijual dengan harga eceran tertinggi. Minyak lamak nang merupakan hasil kemasan dari minyak lamak curah di pasaran ini pun dijual dengan beragam harga, mulai dari Rp17.000 sampai Rp20.000 saliternya. Kepala Bidang Penguatan wan Perdagangan Disperdagin Banjarmasin, Rahman Nurrohim, wayah ditakoni Prima TV tengah hari Rabu, 8 Februari 2023, memadahakan ada berbagai faktor nang menjadi pemicu naiknya harga minyak lamak kemasan ini. Di antaranya antusias warga menukar minyak lamak curah sejak harga minyak lamak kemasan lainnya melonjak naik hingga dijual Rp25.000 saliternya. Sehingga pemerintah pusat pun melakukan terobosan untuk mengendalikan tingginya inflasi, yaitu dengan mensubsidi minyak lamak curah sesuai dengan harga eceran tertinggi, yaitu dikemas menjadi minyak lamak kemasan merek kita. Langkanya minyak lamak kita di pasaran, ujar Rahman Nurrohim, maulah sebagian pedagang mulai melakukan penyimpanan ketersediaan minyak lamak kemasan ini, kemudian menjualnya dengan harga lebih tinggi dari sebelumnya. Nah, bedakan dengan minyak premium yang lain. Bedakan itu, kalau minyak premium yang lain, yang kemasan yang lain itu aman di pasaran, nggak ada masalah. Cuma minyak kita ini karena kecenderungannya sama kemasannya dengan minyak premium, lalu dicari dan harganya pun 14 ribu. Nah, karena subsidinya itu mungkin ini, mungkin lah di awal tahun 2023 belum lagi mendapatkan subsidi dari pemerintah, sehingga perusahaan-perusahaan itu menyetop untuk produksi itu. Itu informasi dari JUM-nya, Pak Ari. Informasi itu kami dapat dari JUM Kementerian yang dari Kemendag kemarin. Dan sementara untuk menunggu subsidinya dapat, nih pasti minyak kita itu kan dicari-cari oleh pedagang-pedagangnya itu. Tidak mungkin lagi mereka mendapatkan harga di bawah 14. Pasti sudah mengikuti harga pasar. Jadi kenapa minyak kita itu harganya 17? Pedagang ambilnya juga sudah lebih daripada 14. Berarti pedagang dengan harga 17 itu kada apa-apa menjual apa? Karena minyak kita tuh saat ini sudah kada lagi mengikuti harga headnya. Yang harga head itu kan minyak curah. Yang Jadi curah sudah dari harganya, anu pala, kada sudah, kada head sudah. Rahman Nurrohim menambahkan, untuk mengatasi naiknya harga minyak lamak tersebut, maka Disperdagin Banjarmasin pun lebih gencar melakukan bazar pasar murah wan pasar murah di tahun 2023 ini.